Empezamos, Ricardo? Sí. Así empezamos desde o principio. A ver, intentade cantar, non solo rapear, vale? Sin mover as mans, eh? Por qué? Non máis. Bueno. Veña, vamos. Oh. No, pero teño que saber a entrada. A ver, vamos, esperade. Coa cabeza. Non os riades. Cando a galiña se galego. Non valeu, non valeu. Mirade como. Cando me ajaribas en galego, compartindo a luz ao son de seu. Bréteme a camelia que no inverno floreceu. Daquela, brilo de estrela, ti és dos meus, ti és dos meus. Cando me ajaribas en galego, compartindo a luz ao son de seu. Bréteme a camelia que no inverno floreceu. Daquela, brilo de estrela, ti és dos meus, ti és dos meus.